Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. အို လောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာကြွရောက်ကြပါကုန်လော။ တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ် မြို့စောင့်နတ် ရွာစောင့်နတ် ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာကာသဆိုး နတ်အပေါင်းတို့ တရားနာကြွရောက်ကြပါကုန်လော။ မြေစောင့်နတ် ရေစောင့်နတ် သာသနာတော်စောင့်နတ် သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ် ဝလဟကနတ် ပဇ္ဈုနတ် စတုလောကပါလနတ် သိကြား ဗြဟ္မာ သုရ ယမ စရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့ တရားနာကြွရောက်ကြပါကုန်လော။ နဂါးဂဠုန် ကုမ္ဘဏ် ရခိုင် စရှိကုန်သော ဥပါဒကပေါင်းတို့ တရားနာကြွရောက်ကြပါကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ကြီး တပသီ စရှိကုန်သော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာကြွရောက်ကြပါကုန်လော။ ကိုယ်စောင့်နတ် အိမ်စောင့်နတ် တိုက်ခန်းစောင့်နတ် ခြံစောင့်နတ် လမ်းစောင့်နတ် မြို့ရွာစောင့်နတ် နယ်စောင့်နတ် တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့ တရားနာကြွရောက်ကြပါကုန်လော။ ကျောင်းစောင့်နတ် ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ် ဘုရားစေတီစောင့်နတ် သာသနာတော်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့ တရားနာကြွရောက်ကြပါကုန်လော။ ဒတရထ ဝိရူဠက ဝိရူပက္ခ ကုဝေရဟုဆိုကုန်သော စတုလောကပါလ နတ်မင်းကြီးလေးပါးအပေါင်းတို့ တရားနာကြွရောက်ကြပါကုန်လော။ သိကြားနတ်မင်း သုယာမနတ်မင်း စရှိကုန်သော နတ်မင်းအပေါင်းတို့ တရားနာကြွရောက်ကြပါကုန်လော။ နဂါးဂဠုန် ကုမ္ဘဏ် ရခိုင် အာဠဝက ဘလူ သာဒကိရ ဘလူ ဟေမဝတ ဘလူ ပါရဒ အသုရာ ဝေပစိတ္တိ အသုရာ စရှိကုန်သော ဥပါဒကအပေါင်းတို့ တရားနာကြွရောက်ကြပါကုန်လော။ အို လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာကြွရောက်ကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာသုခကို အစဉ်ရှေးရှုလျက် ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာစုဖြင့် ကဿပမြတ်စွာဘုရားရှင် ဟောကြားတော်မူခဲ့သော တဂါထာ တဂါထာလျှင် ဖို့ 1 သိန်းသည် ထိုက်တန်သည် အလွန်တရာမှ ကြားနာရခက်လှစွာသော သတ္တသဟဿရဟဂါထာတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါအပ်။ ဘုရားရှင်၌ ဟောကြားတော်မူခဲ့သော ပဋ္ဌာန်းပစ္စယနိဋ္ဌေတပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါအပ်။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော။ Sakiṃ deva mahārājā sabbī hoti samāgamo. Dānaṃ pāleti saṅghāti nā sabbī bahusaṅgamo. Sabbī deva samāsetha sabbī kuppetha bandhavo. Sataṃ sataṃ mame ñāya seyyo hoti nāpapīyo. Sīdanti ve sallaratthā tusiṭṭhā. Atho sarīrampi jaraṃ upeti sattassa dhammo. Sattassa dhammo na jaraṃ upeti, santo have sabbibhave jayanti. Nābhañca dūre paṭhavī ca dūre, vāyaṃ samuddassa tadāhu dūre, tato have dūrataraṃ varanti. Sattassa dhammo asattassa rājati. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti jhānādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Viriyādhipati viriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ karuṃ katvā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle nasahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttante, Tadūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayāpaccayena paccayo. Upanissayāpaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayāpaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayāpaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayāpaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayāpaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayāpaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayāpaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayāpaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayāpaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayāpaccayena paccayo. Putubhojanampi upanissayāpaccayena paccayo. Puggalopi upanissayāpaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayāpaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttante, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kālena purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittasiddhātikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kariyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ kaṭattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vutthanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantara niruddhā cittacetasikā dhammā attauppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantara vigatā cittacetasikā dhammā attauppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. phoṭabbāyanaṃ, kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ, saddāyatanaṃ, gandhāyatanaṃ, rasāyatanaṃ, phoṭabbāyanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yadrūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuṭṭhanti, tadrūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayanniṭṭhito niṭṭhito. Paṭṭhānapaccayā vo rakkhatu. Paṭṭhānapaccayā hetu ārammaṇasāsī များစွာ ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်းများသည် ဩတုမ္မာကံ ပဋ္ဌာန်းတရားကို ရိုသေစွာဖြင့် နာယူပူဇော်ကြကုန်သော သူတော်ကောင်းမိသားစုအပေါင်းတို့အား rakkhatu ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Paṭṭhānapaccayā maṅgalatthāya vo rakkhatu. Paṭṭhānapaccayā hetu ārammaṇasāsī များစွာ ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်းများသည် ဩတုမ္မာကံ ပဋ္ဌာန်းတရားတော်များကို ရိုသေစွာဖြင့် နာယူပူဇော်ကြကုန်သော ခုနစ်ရက်သားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ maṅgalatthāya လောကီ၌ဖြစ်သော ကျက်သရေမင်္ဂလာ ဖျားဖျား လောကုတ္တရာ၌ဖြစ်သော ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံပါစေခြင်းအကျိုးငှာ rakkhatu ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Paṭṭhānapaccayā antarāyavītodanatthāya vo rakkhatu. Paṭṭhānapaccayā hetu ārammaṇasāsī များစွာ ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်းများသည် ဩတုမ္မာကံ ပဋ္ဌာန်းတရားတော်များကို ရိုသေစွာဖြင့် နာယူပူဇော်ကြကုန်သော သူတော်ကောင်းမိသားစုအပေါင်းတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါ၊ ဝိုင်းတွင်းဝိုင်းပါ၊ ဈေးဆိုင်တွင်းဈေးဆိုင်ပါ၊ တိုက်ခန်းတွင်းတိုက်ခန်းပါ၊ ကုမ္ပဏီတွင်းကုမ္ပဏီပါ၊ အရောင်းပြခန်းတွင်းအရောင်းပြခန်းပါ နဌာနတို့၌ ကျရောက်စေ ကျရောက်လတံ့ဖြစ်ကုန်သော ဘေးခပ်သိမ်း ရန်ခပ်သိမ်း အန္တရာယ်ခပ်သိမ်းမှန်သမျှတို့ကို ကင်းစင်လွင့်ပါရလေအောင် rakkhatu ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အာကာသဆိုးနတ်မြာ၊ ဘုံမဆိုးနတ်မြာ၊ ရုပ်ကဆိုးနတ်မြာပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ ဒတရထ ဝိတုလက ဝိတုပက ကုဝေရဟုဆိုအပ်သော စတုလောကပါလ လောကစောင့်ကြပ်နတ်မြာပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ သာသနာတော်ကို စောင့်ကြပ်ကြကုန်သော သာသနာစောင့် နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်အပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ ပဋ္ဌာန်းတရားတော်များကို ရိုသေစွာဖြင့် နာယူပူဇော်ကြကုန်သော သူတော်ကောင်းမိသားစုအပေါင်းတို့အား လောကီ၌ဖြစ်သော စီးပွားချမ်းသာကျက်သရေမင်္ဂလာဖျားဖျားတို့သည် တနေ့တခြား တိုးပွားရလေအောင် ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အချစ်အရပ်မျက်နှာကို စိုးရ၍ နေထိုင်ကြကုန်သော သာဓကိရနတ်မင်း၊ ဟေမဝတနတ်မင်း၊ ပုဏ္ဏဂနတ်မင်း၊ ဂုတ္တိယနတ်မင်းကြီးပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ တောင်ဘက်အရပ်မျက်နှာကို စိုးရကာ နေထိုင်ကြကုန်သော ကာလနတ်မင်း၊ ဥပကာလနတ်မင်း၊ ဘိမ္ဗနတ်မင်း၊ ဘိမ္ဗသေနနတ်မင်းအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ အနောက်အရပ်မျက်နှာကို စိုးရ၍ နေထိုင်ကြကုန်သော ဟရိရနတ်မင်း၊ ဟရဟရိရနတ်မင်း၊ ပါဗနတ်မင်း၊ ပိင်္ဂလနတ်မင်းကြီးပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ မြောက်ဘက် အရပ်မျက်နှာကို စိုရ၍ နေထိုင်ကြကုန်သော သံဃနတ်မင်း၊ သံဃုလိမနတ်မင်း၊ သုသုရနတ်မင်း၊ ဥဂ္ဂတေဇနတ်မင်းကြီးပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ အောက်အရပ်မျက်နှာကို စိုရ၍ နေထိုင်ကြကုန်သော ဒရထနတ်မင်း၊ ဒတရထနတ်မင်း၊ သစ္စနတ်မင်း၊ ကမ္ဗလာသစ္စနတ်မင်းကြီးပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ အထက်အရပ်မျက်နှာကို စိုရ၍ နေထိုင်ကြကုန်သော စန္ဒလမင်း၊ သူရိယနေမင်း၊ ဣန္ဒစကြားမင်း၊ ဗြဟ္မာမင်းကြီးပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ ရဟန်းတရားတော်များကို ရိုသေစွာဖြင့် နာယူပူဇော်ကြကုန်သော သူတော်ကောင်းမိသားစုအပေါင်းတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါ၊ ဝိုင်းတွင်းဝိုင်းပါ၊ ခြံတွင်းခြံပါ၊ ဈေးဆိုင်တွင်းဈေးဆိုင်ပါ၊ အရောင်းပြခန်းတွင်းရောင်းပြခန်းပါ၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါ၊ ကုမ္ပဏီတွင်းကုမ္ပဏီပါ၊ ရပ်ရွာတွင်းရပ်ရွာပါ၊ မြို့တွင်းမြို့ပါ၊ နဒါနတို့၌ ကျရောက်ဆဲ ကျရောက်လတံ့ ဖြစ်ကုန်သော ဘေးဆိုး၊ ရန်ဆိုး၊ အန္တရာယ်ဆိုး၊ ဥပဒ်ဆိုးမှန်သမျှတို့မှ ကင်းစင်ရလေအောင် ကောင်းကျိုးသုခ အဋ္ဌမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့နှင့် ပြည့်စုံရလေအောင် ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။